Tignan ko ang bike. Ano? Boy, dalawa ka dyan, boy. Ayun na. Patay. Dudodi lagi. Shot. Hindi na kasi siya ng... Bye-bye. Tatlo tayo dyan, Ha? Tatlong laro tayo. Sulit. Wala pa. Uy, Ano eh? 6:30 hanggang 8:30. nakita niya. Wala. Isang oras pa Yung, na. oh. Yung pa isang oras nakatatlo tayo. Step, pintado. Oh. Tatlong game na. Kaya nga, papahinga muna eh. Ang kanila yan. Tres. Bang. Oh. Grabe oh. Ano ba yun? Ayan. Yun, isa. Score. Oh. Hindi ka nalalaro, sir? Hindi na pa. Hanggang 8:30 pa tayo. Yes, sir. Oh. Q. Basket count. Pag-gather na siya. Pag-gather na. Togi. Sino yung pa sa... Bang bang. Yun lang. Tapos. Si... Yan naglaro. Huh? Yan naglaro. Hindi ka naglaro. Ngayon. Pagkatan sila eh. Oo nga. Hmm. Bubusog na ako ng tubig. Sir, stay hydrated. Gatorade. Right, Gatorade. Pride. Nakakataba yun eh. Ano ba tayo Gatorade? Bago maglaro? Or after? Joring. During that part. Kaya nga energy drink eh. For energies. Ba't mo inumin after? Compra, bahala ka dyan sa compra. Uy, step! Sige, wala, hindi nakita eh. Walang tawag. Walang tawag, tuloy. Okay, tira na ya. Hindi pa tinira. Pareho mo talaga.
Sayang. Hindi nakita ni Rep. Kaya talaga oh. Na-trauma si Kuya. Grow up ha, grow up. Bro. Okay? Sa liga, ganyan. Pag walang tawag, tuloy. Magagawa yung mga reklamo ninyo. Wala magagawa yung mga... Wala magagawa yun. Lahat nakatigil tapos yung isa tumigil. Oo. Shooter. Bang! Ay, sayang. Wow, wow. Fastball. Wow, wow. Wow, wow, wow. Ayun lang. Tama, tama, tama. Oh. Wow, wow, wow. Oy! I hear Honda. I hear Honda. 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 Honda City. S-I-O. Tirahin nyo, bang bang. Kano mo ba yan natin? Tig 70 lang. Ito yung total natin. Bang bang. 700 yun. Tapos, Yung court, ako na nag... Nice one, kaliwa. boy, depende ako boy ha. Down. Tayo. Down, down. Sa yung mga ganito, estudyante, libre. Libre na yan, oh. Bang bang. Ayan, hindi na nag-stepping. Lumaki na si Kuya, hindi nag-stepping. Stepping curry. Puli. Prince! Gilang. Uy, kulang kay step. Stepping. Uy. Prince, kulang ka ng step, no? Score! Wala dito yung kalambingan niya. Kaya, Lolo. 9 o 19. Tira. Sisimula na yan mag-uulan-ulan. Mamaya. Wala. Pag ano ng ay, pagpalo ng second week ng May. Simula na yan. Tik yun. Layup yun. pan-tropical season pa rin. Bato. Tira, Fire. boss. Huwag ka na mag-stepping. Stepping. Nako! Nako, pinalayas yun. Why? Bang! Why naiiwan? Oh my God. Ba't yung pinayagan? Why oh why? Kaya bigyan nyo ng tira. Hindi. I-YouTube ko lang. Kuya, really? Bigyan mo yun ng jacket. Bigyan ng TV. Try mo. Hindi. Guard. Step. Play. Sablay yun. Uy! Kuya mo! Wala. Ako, Lord. Dami nangyari, Lord. Oh! Talaga, oy! Yan lang. Dami nangyari. Oh, titira yan. Tabingi. Wala. Sabi ni. Yun. Kulang ng step. Kulang ng step. Tawagin ko kaya. Excuse me. Shooter. Kulang ng step. Ano? Screen. Bye. Ay, Oh my God. gabi. Pinayagan. Ayun na. Ay, Sayang. Aha. Tumingin. Pagbigyan yung bata. Bye. Yun o. Pull up. Magiging ako yan.
Corner. Mhm. Ay! Oh, uy. Okay, okay. Sige, sige, sige. Gcash ko na lang sa'yo yung pedal. Sige, sir. No problem. Ano doon sa 200 ka? Ah, ganun. Hindi, ilan ba kayo? Hindi, huwag mo na tingilin yung mga... Mga tao, mga ano. Yun, yung pinsan ko, saka yung mga bata ko, huwag mo tingilin. Oh, hindi naman. Hindi, ano lang kayo? Ilan ba kayo? Ito, apat. 280 lang eh. Oh. Okay na yun, ako na, bahala. O di, bigay ko na lang kay Ref yung sobra. 500 na lang bigay sa'yo. Sige, sige, sir. Oo. Thank you. Oo. Uy, Ingat, sir. laro pa kayo? Ayun yun, ha? Meron pa, hanggang 8:30 pa eh. Kaya pa. 8:30. Bang bang. Muntik na yan. Kaya pa. Bayad naman na si Ref. Lubusin nyo na. Mawal mo kay Rep. Score, Ray, score. Fire. Fire. Nako. Tama. Wow, wow, wow! Nako. Oh, perfect. Sige, balik. All. Sampal sa mukha. Foul. Ay, two shot. 19 ba? Wow, wow, wow. Oh, nabitawan pa. Sige, sige. Sige, tuloy, tuloy. Bang, bang, bang. Oh, yun. Change. 1, 2. 91. Dapat doon tuloy. Eh, paano kung mintis si Ray? Di ba? Kuha niya yung rebound. Yung. Mama na. Ayos. Ayun. Bang, bang. Boom. Tira, boy. Oh! Grabe. Uminit na, uminit na. 6 straight. Paulan dito. Oh, charge mo na naman. Bang! Paulan. Basa, man. Basa. Basang 8. basa. Basang basa yung court. 8 straight. Basang basa yung court. Basang basa yung court. Uy. Dadunk. Dadunk yun. Tira, Prince. Oh! Uy, yun lang. Ha? Walang streak. Wait, tatawag din sa step. Ha? Tatawag din sa step. Score. Ray. Score. Yun. You know. Dami. Daming tao.
Charge. Tiraboy. Oh. Putik. Ang lahat. Tabingi. Ay. Yari, bakit iniiwan? Oh my God. Ang lakas oh. Oh my God. Nakakahilo. Score! Nakailang tres na yan, sir. 29-20. Siyam. Pirate. Uulan na naman. Score! Okay. Mas Vulcan tayo. 6. Ay, stepping Curry. Ito lang na stepping. Oo. Nice pass. Kinuha pa yung pass. Takbo. Ay, nako. Nako, boy. Una stepping, ngayon traveling. Dumulas eh. Traveling naman. Slide. Bang! Lahat gumaganon. Init. Putik. Uy. Tamove. Labobs. Ayun na. Mangkol. Jonas Floyd. 3. Ray. Uli. Foul. Yeah, kitang-kita yung press. Rep socks daw. Cordoba. Bomba na. Kulang ka na, boy. Ay. Bang. Pasok. Wow. Minus na. Score. Score. Okay. Ito ang Yan na. Bang bang. Y. ngayong gabi. Score. 3. 4. Oh, libre oh. Walang tiwala. Tumira kayo. Wow! You know, hypotek yun lang. Oh. Yun no? Grabe. He's on fire. Hypotek, may bagong step na dito. Oh. Ay, yun lang. Nilinis. Clean up job. Warning na. 6 na ba? 6? 6 ano? 6-1. 5. Same step. Uy, pull up. Kobe. Kobe na Kobe. Tara. Bye, bye. Boarding oh. Board 3. Board member. Warning 3. Hala. Bang, bang. Oh. God damn. Woo! Damn, catch and shoot talaga. Score. 9. Last na. Last na. Last 3. Uy, bawi pa yan. Last Si Lolo. 3. Last 3. Last 5.
I need IR kits Wala na. so I can play. This one kits. Grabe. Tik yan. Uy! Nako, habol pa oh. Wow! Last warning. 9-7. Sila tapos sa 3. Sila tapos kahit saan. Wow, wow, wow! Uy. Ah! Oh! Pinahol! Ba't mo pinahol? Bakit? Wala na! Wow, wow, wow! Oy! down. Isa. Presyo eh. Nako! Bumalik ka, Yan. tapos na. Tapos na. Wala.